Мускаври Раҫҫей курав малаллах хӑйӗн пуянлӑхӗпе тыткӑнлать. Халӗ кунта ял хуҫалӑх кунӗсем пыраҫҫӗ. Чӑваш Ен куракансене мӗнпе тӗлӗнтерет-ха? Тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра. Ҫулталӑк вӗҫленсен кирек хӑш тытӑмра та пӗтӗмлетӳ туса малалла ӗҫлемелли тӗллевсене лартаҫҫӗ. Раҫҫей куравра ял хуҫалӑх кунӗнче ҫакна пурнӑҫларӗҫ те. Чӑваш Ен ҫулсерен кӑтартусене лайӑхлатса пыни, хамӑр туса илекен продукци нумайланса пыни куҫкӗрет. 2023 ҫулта туллин илсен эпир патшалӑх программинче мӗнле кӑтартусем, мӗнле цифрӑсем, показательсем те пӗрне пӑхса хӑварнӑ, пурне те пурнӑҫа кӗртме пултарайрӑмӑр тесе каламалла. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх министерствипе алӑ пусса хӑварнӑ соглашенисенчи цифрӑсене тоже пурне те пурнӑҫа кӗртрӗмӗр. Чӑваш Енӗн экспозицийӗ патӗнчен иртсе кайнӑ чух чарӑнса тӑмасӑр май ҫук. Хӗвеллӗ тӑрӑхран ҫитнӗ ӗне кӳлепи вара аслисене кӑна мар, ачасене те илӗртет. Нумайӑшӗ шӑпах пирӗн куравра пӗрремӗш хут ӗне суса курчӗ. Республикӑн ял хуҫалӑх ҫитӗнӗвӗсемпе вӑйӑра хутшӑнса та паллашма пулать. Ятарлӑ куҫлӑх тӑхӑнса Чӑваш Ен илемне кураҫҫӗ, ӑсталӑх лаҫҫинче викторинӑсенче хутшӑнаҫҫӗ, парнесем ҫӗнсе илеҫҫӗ. Мне очень понравилось. Все и промышленность, и, как говорится, народ такой очень красивый, очень. Да, пришлось с ними пообщаться и фотографироваться. Решили, проходя мимо экспозиции Чувашии, решили поучаствовать. И получилось, представляете? Очень интересно, я говорю, особенно ваша корова очень понравилась. Ҫак кунах фермерсен форумӗ иртрӗ. Ҫӗршыври чи тӑрӑшуллӑ ӗҫченсем пухӑнса пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма пултарчӗҫ, пӗлтерӗшлӗ ыйтусен хуравӗсене илчӗҫ. Чӑваш Енрен те пысӑк ушкӑн ҫитнӗ. Фермер хуҫалӑхсем паянхи кун Чӑваш Республикинче ӳссе пыраҫҫӗ. Фермерский хуҫалӑхсене пулӑшу парать ял хуҫалӑх министерстви. Тата вӑйлӑрах та ҫак ҫыхӑнӑва ҫирӗплетес тесе пирӗн 23-мӗш ҫулта ассоциаци фермерский хуҫалӑхсен ассоциацийӗ уҫӑлчӗ. Паллах, 24-мӗш ҫул валли тӗллевсем питӗ нумай. Мӗншӗн тесен ял хуҫалӑхӗнче тирпейлӗ ӗҫлес тесен яланах экономикӑна туймалла. Чӑваш ывӑл-хӗрӗ яланах шыравра, аталанура. Шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртсе пыма патшалӑх та тӗревпе тивӗҫтерет. Кӗҫех хамӑр республикӑра паллӑ сыра хатӗрлеме тытӑнӗҫ. Ҫак сӗт-ҫу эрнинче эпир подписали договор. Ҫак пирӗн Вурнары заводсом территорийӗнче дополнительно 400 квадрат пристрой туса сырный цех строить туса Российский полутвердый сыр производить тӑва пуҫласшӑн. Ҫӗршыври 90% таран хӑмла, 70% акмалли сухан-ҫевок тата хурсем Чӑваш Енрен. Раҫҫей курав ҫывӑхӗнче пысӑк хуҫалӑх йӗркеленнӗ тейӗн. Кунта ӗнерен пуҫласа ҫурҫӗр пӑланӗ таранах пур. Чӑваш ҫӗрӗн Макулинский ятлӑ хурӗсем тата кӑвакалӗсем те кунта хӑнара. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӗпе тӗплӗнрех нарӑсӑн 18-мӗшӗччен паллашма пулать. Анастасия Сидорова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.